enjoying your flight and also enjoy your stay in Kilimanjaro. And to visit you once again on our frequent trips to serve you with safety, which is our primary service of precision. Well, have a very good morning and welcome to Kilimanjaro again. And on board Precision. We're just about to come within a minute. Abeam the mountain, which is on the right side, ahead of the right wing. A little crater is on top, on the center of the mountain. These glaciers heading away. You can see the whole rock now. And the camera should be rolling. Thank you again for choosing Precision, and I hope you enjoy your flight. Thank you again. Ah, il en reste plus de neige, ça n'a pas d'allure. Il reste plus de place, hein? Ah, ben ouais. C'est pour ça qu'ils disent dans 15 ans, il y aurait plus de... As-tu une caméra? Ah, il y a un petit peu de glace de l'autre bord. C'est ça qu'on arrive, on va arriver sur la pointe de ce côté-ci. Tu vois-tu, il y a comme un sentier gris. Là. Ouais. C'est par ici qu'on va monter le gris, puis ensuite on va faire la crête. Mais la glace, est-ce qu'elle se régénère dans l'année ou est quasiment toute fondue? Non, ça fond à cause des 3 volcans en dormance. Et en plus à cause de